NCPRC pen district level drugs awareness workshop ke chengsi hamren along ki bi. Education awareness come Christmas gift distribution hajai make kedeng. Dipendra Phangcho district jela long lerok aphi afran kidam joi ajok police atum si ke pathipu arong arat akoi kipi. Kardom KAL Adap Abirta ton pen arjupanik tha. Hamren rong sopi Hamren multi utility building conference hall along National Commission for Protection of Child Right mati NCPCR pen patirpi ponsi ke chengsi district level awareness workshop on joint action plan on drugs and substance abuse among children and illicit trafficking West Karbi Anglong district Hamren along chirok toka seki kipi. NCPCR pen ke patirpi ajai make along lakhaing koi bai thalang so MLA Rup Singh Teron West Karbi Anglong Deputy Commissioner Krishna Barua Karbi Anglong Autonomous Council EM Prabhat Chandra Taro MEC Het Singh Rongphar BJYM Amaipu Pritam Rongpi Uttar Purbanchal Janajati Seva Samiti Kongchunbang Vikas Kausik Organizing Secretary Dibakar Bora Saihem Chunbang Sikari Rongpi pen ke chenglok loke charli klim somaratum chetongdun drug samuke cho ingprim kachipi lapen osomara phan angtan ki jor lapen aprana mui ki dama phai ke bat ke pakomji aphansi bangso chirok tok amai biponlo. And we'll discuss in future also that we'll create one group in school wise, one or two each and every school will create that type of group, and through that group will involve those peoples to monitor and to guide other youths, other groups to carry this information up to the police. District level workshop हुआ है यहाँ पे on joint action plan on drugs and substance abuse among children and illicit trafficking. जो हम लोग का यहाँ पे जो ड्रग्स का आजकल ये होता है बहुत मिसयूज हो रहा है. Actually for that purpose we have conducting this workshop, so हम लोग वो तो प्रोटेक्ट कर सकता हो because children unknowingly they start taking drugs. Drugs तो अच्छा के लिए होता है, like for the illness drugs are used, but sometimes what happens unknowingly when they take drugs it becomes a habit. Hamren pen Daniel Inghi Karbi Anglong live. Long e loboi chinthong amtereng ahawarapan Karbi Christian group atum patirpi pon pen Christmas to the poor pathepi NC hithi kulat pen kahelo nai atumaphan Christmas amen pen pekar joy la pen chiti malan hai hui kerondam. Karbi Christian group amaipu David Rongchehon pen japonsi Karbi Christian group along klembang atum do anaphan che phaponsi aning ke me atum peari joy chiti malan hai hui pidunsi cherabdunsi Karbi Christian group abitung pen long e loboi chinthong amtereng ahawarapan peari joy chiti malan hai hui ki pidam asai hai hui dengpon laso long pache tondunsi long e loboi chinthong amtereng ahawar loke thegnangji akinang sotlangpu mathaponsi Karbi Christian group abidi sir Dr. Lipson Rongpi B.Ed College principal ta chitongdunsi education awareness ta padoponlo Dr. Lipson Rongpi pen ke thandekang ke loke thegatum ke doadim ke kaching thota prapchet lapen loke thegatum ke lo thek ong cheplang tang nak ong cheplang tap ong lapuson ke mentunita cheplang telo lasi adontin api apotumta anutin asomara phanta loke pachali etnanji woreng long le non sitami loke theke kinang sot thepi loke theke ong pena joksi rong rupta chingthorji loke thegatum ke mentunita phere juje phere athai matsi avi hele kaman ke ot pen ke ther pen ke ka phere nang athai dokti bonda loke thegatum ke police aphanon army aphanon politician aphanon phere mowe athe aron an chini et pen apotsi claimaling setami aron pensi claim thek popusi long e loboi chinthong amtereng ahawara phan klar tak pen than petang thanga jeng jatti atum lokachali hin ke paprang ponang ji alang thak sini tu je than phan sibang lo la si jasemet ni li pen ka chuni report kang tung man ke do
MEC pen chenglok EM education la pen CM ke hai to ana tum phan stame ili tuma ke la pen ejeng jati tum atok anu ke do atum along stame lu ke charlie our sai ke pupi vek nangji la pen ancho tegli lu ke charlie jong si avi la pen lu ke charlie jong si ili tum prang nun thek the pulo dang te pure the chat a development le tum claim ji pu stame un edaji la pen chinghon thek the daji ase anu tin abang putin tum stame isumar maratum lapen ancho tagali ibong iya datum luga charli awar cyclone thege thamke inglong atok anu kido karbi akhai tum nastame awar sai sarkar pen pipele konang dila pen na dak alu khanbang atum same ahok pet khan pame laso ho chinthong amtereng ahawar sorkari gangbura habi pinpo lindokpo rong arak atum anta mayalong chitong donsi RDP dun Hadake do ke theki ding mate sorkari gangbura habi pin po atuma phan ansitami karbi Christian group hin pen poho pen aman pipon lapen pekar hai huita ron ponsi mai RD do jot pen pedo ponlo lapen anong ka che thangklong gospel alun se po Matthew rong pi lapen hirbang David rong che hon lapen hirbang pi Lydia ingti hansek pi atum hadake do arat atuma phan lun pen lam pen aning parung te kangsi maing samjin pen pachun pon betul kamsel pun tamai itu maka celang kenang sot binang asi nili chuning rilo EMCM la tanang nang thetum han tamai dak long ilong bui hawar long tamai akid du ka sung ni tum kerang ben thek long plo tan ke char mek tan pon non tum dak program tamai tum nang pati lo sabang so program lo ke charli ke paprang chat kali lang par tamai tum ak sit tin tamai ke paprang do kenang sot binang tum ka wi kanaya ase ni lam kel al Choki hola pen Sonjit Kro Karbiang Long Live Nijang Karbiang Long Water Langso Police Station ke parlo Chinthong rong karbi rong phar arong amekar karitang dipendra phang chophan ingchin kanghu akoi kipi pen Chinthong sing doloya long agari pen nep cheklo laso phi water langso raikom saikhi atum karju patar tok det pen baithalangso hospital along selang dam pen aok apran misen pen Hamren district jail along matijong ni phai kreke thomani nang thonlo Bangso phi kopi kosona joini loni kalitang dipendra phangchu a okareng no pupena jok Hamren civil hospital along an one pen a phia dap the angprin prele por phai ke thoma por apran dam chuilo Raikom sai kheru dengle de da phi dipendra phangchu apran ki dam nang ke manghumi mela athema sing duloya long dipendra phangchu phan kinep damta police atum la pen wathalang so police station pen Hamren district jail mate hem kang samalong ki ponanta police atum side District Jail along a Juan Dying Tangun AC, Asai Jogje, Sekachilang Asai Hem, Hamren Subdivisional Civil Hospital along 1, Lapen Sekachilanga Hem along, Le Rock Sitame, Kopiko Sona Kisolone, Dipendra Hang Chopran, Damnang Jui. Thalangsa Thana along, Amala Tumbangsi, Thana, Lam Thalangsa Thana Tumbangsi, Ang Tuntong, Ketang Chocorelone, Laganil to take the Dalomasi, Alangpan, Dak, Jelong Kevanahu, Jelong Kevan, who get 30 minutes back to the look. Ini thongke bak si dulu pu amat kisu colong lok pu amat dak si alang li pranda mi ju Honthe meme laki water lang sorai kom sai khidum si karlitang dipendra phangcho phan karmut lo pusi karlitang dipendra phangcho kapamu alang li chor si kahan se pi anparta atoyan yatum pen akoi pipon tangte rai kom sai khetum ronga so phan ke theng ke chok pen apran karmut aron duma Sika hanse pipen kaning ji pona tengke kedam tang sing doloi along si alang litum phan kinep kangnang pusipu karlitang dipendra phangchu inut dugbok lapen gari ka chowek dun chot pensi apiso so bangpli ka chupang reng adayawe dipendra phangchu inut tata mobile driver arong arat anparta othalang so tata mobile truck driver association atum pen kachini pon Akes do putarang than thenang pupeni liphan ke ha bursing kita ni ijoni silang ke beng ni liphan than bang ave bursing ki peng beng det pena phige boithalang so than na ban lo boithalang so than na long ni tum hat baji pora jo hat baji jing thunu nik lo ni tum je lang dam lo ni tum so mar an je pon et angke usi bang hai pik ni tum phan damoy pu nili tempat toy tini ke jano ni penan jelang ambek lang kai pu phe pu jale kai pu phe poni ni jelang da malang jano si tau si nang pek ning san pu pai bi nunu raji pu api ke nili tum jelang da alang li phan ing chin kang hotum ke hang karne bor I lapen kupia phan si ke hang pon malam
kapachani dak ave alang li ke thangta chichni ne pusi alang li chor pen pachini pon ahoga kang sai kilong jia phantong sekot adonarap anparta wot hatlang so Tata Mobile Truck Driver Association atum nang chitodun si Hamren Police Station a theng nolong ki hang taram pedo Hamren pen Daniel hi Karbiang live non ke wang ji suri hini ro engkora ke thomaning kan ar koechi kloni phai hini pen ke thomani National Labour Conference kam 5th Karbi Anglong Labour Union Foundation Day Katalon Ponji aphan Karbi Anglong Labour Union atum kachisik pon Kidamdang surihini rakresur ke baningkan sai chong dada bang phu bang phiatum ningi sipet pen ke claim kedam ji aphan Karbi Anglong Labour Union asong mahang pathek ponlo labang so asong pen ningkan phong bong penang an sai deng ponsi sai chong dada bang phu bang phiatum war sai ke mesitame kelong dolo la sonsi non ke wang ji ningkan ar koya chiklu ni phai hiniar ni Karbi Anglong Labour Union asong mahang ke thek lapen ni phai ke thomarni National Labour Conference di phurong supi ru semson singingti amir birialong Katalon Ponji aphan chisik chidang pon bom tanglo mi ining karong kachipidun pen chenglok Foundation Day January 2nd 2023 Katalon dunji la pen chenglok 3rd January 2023 arni National Labour Conference padoponik jipu lasoke padopon jia puthaksi nilitum da Karbi Anglong live ake hai sar medama tumhan chuning rilo nilitum abirta pache thak ponikha bima nilitum da di phualong lebar madangte ke claim che peduk arata tumhan kang thur poningkan pliso selo nilitum struggle madangte kam jam hai che song ponlo che peduk ponlo lasi penengan pen ke nilitum lo long dun lo International Labour Organization a constitution la pente a concept principle ni tutum clear pakalo aprang Germany along si headquarter dolo si tame non Switzerland along si International Labour Organization a headquarter van lo News report Karbi Anglong live Tangte pinia Adap Abirta ke lapuansi kang ton panmiglo